ndeq bae berpikir saq entan yaq ngoneq irup eleq dunie. 60 paling belon dengan urup, 70 paling ngetuk. Karena sai-sai berpikir baraq niki, maka dia jamaah sudah mulai males ibadah. Tidak mau bertobat. Lalu nyongkol keduh hok aranan. Meni ketinggangan. Kenyeken kecimol cekok ter. Kadang kanggo minaq-minaq. Leq julun dengan jaq kepaseh tat gaweq. Demit mesaq jaq ndeq sembahyang. Leq julun dengan jaq, ya Allah, subhana rabbiyal azimi, setengah jam membaca. Nah, tak, ndeq tesaduq berutang siq dengan lain. Berembe ntan ndeq bedoe pakaian laeq kenyeket saq merariq, baruq merariq. Berembe idapet laeq masih nyodoq leq balen mentoaq. Berembe idapet saq kelambi metukah kancet due kancet semamet. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Yang dewek hormati, muliakan, al-mukarramun, dane-dane ustad, tokoh agama, tokoh masyarakat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Napi saq mut gaweq leq dunie niki adalah rahmat dan kesempatan saq teicanin isiq Allah. Karena khususnya mengerjakan akhirat itu orang pilihan, Bapak Ibu. Saq ntat lalu ngaji, ie tepilih isiq Neneq. Saq ntat zikir, anu tepilih isiq Neneq. Saq ntat lumba ratibul haddad pun dipilih oleh Allah. Karena Allah menjelaskan di dalam Al-Quran, segala bentuk ibadah yang kita lakukan ini adalah sebagai bentuk rasa syukur kita kepada Allah karena masih teicanin kesempatan isiq Neneq. Sehingga Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa qalilum min ibadiyas syakur." Sekediq hambe saq mele besyukur. Sekediq, Bapak Ibu. Napi yaq syukuri, terlalu banyak yang harus kita syukuri. Bahkan hari ini kita masih diberikan kesempatan yang paling baik oleh Allah untuk memperbaiki diri yang disebut dengan hidup dan sehat. Ketika kita hidup, itu adalah waktu yang terindah bagi kita, terbaik bagi kita. Ketika kita sehat adalah kesempatan yang terbaik dan terindah bagi kita, Bapak Ibu, untuk kita gunakan dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita masih hidup, hari ini kita masih sehat, hari ini masih kita diberikan kesempatan oleh Allah. Mari kita sambut kesempatan itu dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu pengajian saq semendaq niki, tiang mau sampaikan sama pelungguh de senamian. Ternyata konsep hidup yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahagia atau tidak, tergantung daripada tiang pelinggih de senamian. Kalau ingin bahagia, cari kebahagiaan. Kalau ingin menderita, cari penderitaan. Karena Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum," manik Allah. Enget-enget, aku ndeq wah pesakit kamu pade, laguq kamu pade pesakit diriq, manik Allah. Aku ndeq wah pesusah kamu pade, laguq kamu pade pesusah diriq. Sehingga berembe yaq tendan kadit seneng, kadit saq susah, araq leq dalem awak tiang pelinggih de senamian. Tet, tet, tet. Masya Allah. Nggih, kari sekali. De kayun bahagia, de kayun susah, bagaimana mengelola diri tiang pelinggih senamian hari ini? Napi saq yaq kelola, Bapak Ibu? Yang pertama pikiran, yang kedua hati, yang ketiga adalah anggota tubuh kita semua, Bapak Ibu. Karena mohon maaf, lueq dengan susah siq pikiran, lueq dengan seneng isiq pikir. Jelas, Ibu? Lueq dengan seneng isiq ate, lueq dengan susah isiq awak, lueq dengan seneng isiq. Berembe tata seneng awak ket koreh. Menuju lagi sila. Balu-balu ni berembe tata seneng jerawatan. Nini tedem mun pecek jerawatan. Boyaq awak tu lain. Begitu juga hati ni, Bapak Ibu. Bagaimana kita mau tenang? Bagaimana mau kita senang? Hati ni gelisah. Tidak ada ketenangan di dalamnya, Bapak Ibu. Selanjutnya, berembe yaq tentan tenang? Karena pikiran ndeq niniq tenang. Kemalem ndeq niniq tidem, apa temut pikiran? Kenjelo ndeq niniq tidem, apa temut pikiran? Nah, ketiga-tiganya ini, Bapak Ibu, penentu tiang pelinggih de senamian mau bahagia atau tidak. Hati bahagia, bawa dia ke kebaikan. Badan ini ingin bahagia, ibu bahagia, ajak dia ke kebaikan. Berembe aran ajak kebaikan? Tenaq lalu ngaji. Dendeq tenaq lalu jalan-jalan, oleq-oleq kerong jejengku. Oleq laeq lapah basen ketuan niki sila. Nah, pikiran ini juga begitu. Kalau ingin bahagia, pikirkan yang baik-baik. Jangan pikirkan yang ndak-ndak. Sehingga mangkin dalam kesempatan saq solah, berembe entat yaq mikir, kadis saq teicanin tenang kance bahagia. Jelas, Ibu? Nah, mangkin, apa pikiran? Apa ndeq pikiran? Berembe entat yaq mikir, kadit saq teicanin bahagia isiq pikiran. Mangkin sila, ya tebareng-bareng julu konsep hapus dosa kita dengan istighfar sebelum tiang masukkan ilmu sama tiang pelinggih de senamian. Astaghfirullah Rabbal, astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal, dalem kitab niki, sai-sai mele bahagie, dendeq pikiran telu macem. Lamun pikiran saq telu macem niki, wajib miaq susah, ndeq miaq iniq tindoq tiang. Si pertame basen ulama, la tafakkaru fil faqri, dendeq pikiran masalah kejelengan. Si kedue, la tafakkaru fi zalmin min zalmika, dendeq pikiran dengan saq wah sakiti pelungguh de senamian. Si ketelu, wala tafakkaru fi tulil baqa fid dunya, dendeq pikiran saq entam yaq ngoneq irup ngoneq leq dunie niki, saq entam yaq irup ngoneq leq dunie niki, Bapak Ibu. Saq pertame, dendeq pikiran diriq santat jeleng, Bapak Ibu. Karena lamun yaq pikiran diriq santang jeleng, jamaah, maka fayuksiru hamaka wa gammaka wa yazidu fi harsika. Lamun yaq pikiran diriq jeleng, ndeq yaq iniq tidep, melem lalo bisnis toto lain, melem lalo boyaq kepeng toto lain. Melengo mesaq jeleng. Akhir lemaq aru, mbe taoq dengan harian. Ape nit mikir kemalem, lamun yaq menintan jaq, saraq aka jari TKW. Saraq aka jari TKW unit mikir, sengat saq pikiran diriq jel. Silaq mangkin ndeq pikiran laloqn. Timaq ta mikir masih jaq wah ye ruwet. Timaq ma mikir ndeq main sugih. Ndeq ta bau sugih siq pikiran. Kadem saq sugih, momot leq dalem malik ndeq tie ini sugih. Makanya silaq pelungguh senamian, ketika terjadi seperti ini, kita ucapkan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. La haula wala quwwata illa billahil. Sibuk dengan urusan dunia. Ndim taon diriq toaq, masih poro lalo ngawis. Mohon maaf niki silaq. Anu niki silaq. Ndim taon diriq toaq, masih poro lalo ngomeq. Karena melet, siq melet sugih. Oh, nggih. Ya ampun. Masya Allah. Nah, niki ayahanda, jelas hari ini kita sudahlah. Kalau kita miskin, ya sudahlah. Dengan kemiskinan ini saya akan dekat dengan Allah. Dengan kemiskinan ini saya akan bahagia, basem. Dengan kemiskinan ini saya akan menjadi orang mulia, basem niki silaq. Karena belum tentu ande mat tebeng sugih, belum tentu merajin ngaji baraq niki. Betul. Nah, ini men bedoe montor. Dengan ngaji liwat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Araq niki mok tandaan, mule kerajinan ngaji ndeqman tebelian montor siq semame, nah. Ndeqman wah beli montor, brrr, doang. Niki silaq. Makanya jangan pikirkan kemiskinan. Karena lamun yaq pikiran diriq jeleng, susah doang yaq araq. Si kedue, mulai repot boyaq dunie. Ndin taon ujan, ndin taon kemalem, masih tetep lalo ngojek. Oh, suntik 250. Rugi ndeq, Ibu? No. Makanya silaq mangkin. Makanya mangkin, tiang tunas sama pelungguh senamian, sudahlah. Sudahlah, sudahlah, lamun wah ye ruwet, yaq terima. Silaq mangkin. Mangkin, ya Allah, mudah-mudahan sugih. Ya Allah, kepenjak geyang. Terima saja, Bapak Ibu. Apapun yang diberikan oleh Allah, kadit saq tenang pikir. Karena kalau pikiran ini sudah tidak tenang, wajib kita akan susah. Ndeq miniq tendoq kemalam, mulai masuk angin. Masuk angin, akhirnya ndeq naraq angen benasi. Sakit temah lain pelai. Hingga sakit temah, ndeq tao kembe-kembe, semua jadi sakit. Lalu ngaji, sakit temah. Kembe, ndeq iniq tendoq, wi biar. Apa mempikiran? Pikiran diri saq jeleng longke. Silaq mangkin. Ane dindeq pikiran, masih laq niki. Jelo ni araq rezeki, alhamdulillah. Jelo ni araq rezeki. Saq lemaq aru neneq ngepean. Saq lemaq aru neneq ngepean. Saq jelo ni itelah ngepean. Saq lemaq aru neneq ngapean. Saq wah lalo, jaq wah lalo, Bapak Ibu. Dendeq ngeraos kene, laeq aku paling sugih leq Bodo Berak. Laeq. Dendeq pikiran diriq saq sugih laeq. Silaq hari ini kita menerima. Jangan pernah kita memikirkan kita ini orang miskin. Insya Allah akan diberikan bahagia oleh Allah Subhanahu. Siq kedue, jamaah, wala tafakkaru fi zalmin min nafsi, dendeq bae pikiran dengan saq wah sakiti pelungguh de senamian. Ndeq miniq tindoq tidem. Araq dengan laeq beberayan semamen masih bajang. Ie doang mun angenan, ndeqmen tedem, baruan mun Erna doang sin gitaq. Ni gitaq ni jaq. Silaq katuan, karena semua kita, lamun dendem meleq dengan lain, sit perasaq-rasaq nie leq julu nawa kan. Jelo mati. Bapak kaki tak muan ya. Ndeq tiniq tedem. Apa ni ngeraos lemaq aru? Lamun kebedait kance lime nie lemaq aru jaq. Ragem. Dendeq bae silaq. Sudah ya. Jangan ada dendam, Bapak Ibu. Cukuplah. Yang lalu biar berlalu sudah dalam hidup ini. Dendeq pikiran dengan saq sakit. Ni kadang-kadang semamet sakiti sekediq, enem jelo ndeq tiniq tedem. Semaiq dah susah, wah meriap ndeq naraq angen, tekapung ndeq naraq angen. Susah lain pelai niki silaq. Nah, silaq mangkin, kalau ada salah jangan pikirkan. Tindoq, care tiang. Lamun wah bismikallahumma ya wa amut jaq, genter beder-der di kendeng zaman niki silaq. No ya tan belajar mangkin silaq. Padan kakak nggih. Nah, inilah kita tenang. Cukup begini maksud tiang. Begitu kita sudah bismikallahumma ahya wa amut, cukup sampai di sana. Saq entat jeleng tu entahat. Saq entat dendem tu entahat. Masih saq sampai tedem pikiran dengan saq mut sakiti. Akhir ngerumun-rumun, demen lalu jeding ngimpi mun sebut saq mun meriq doang. Ama iruq, ama iruq, ku ni silaq niki. Nah, ini yang susah, Bapak Ibu. Dendeq bae pikiran dengan saq wah meriq leq pelungguh senamian, dengan saq wah sakiti pelungguh senamian. Kembeqn jamaah, yonin dalam kitab niki, fayaghlitu qalbika wa yaksiru gadmika wa yaqumu gadbadika. Karena lamun wah baraq niki jaq jamaah, napi yang terjadi? Atit bergejolak. Bergejolak hati kita ini, Bapak Ibu, dan pikiran jeru mati wah kaken nie yang terakhir adalah mut meriq injarinan. Aran-aran yang tersebut jeru mati ngamuk. Nah, niki silaq, jangan pernah pikirkan. Kita tidak usah dendam dalam hidup ini, karena ini adalah hasil dari ngaji pelungguh, hasil dari zikir pelungguh, hasil daripada istighfar pelungguh dan senamian. Saq ketelu, napi saq ntan tesiriq berpikir isiq ulama, wala tafakkaru fi tulil baqa fid dunya. Dendeq bae berpikir saq entam yaq ngoneq irup eleq dunie. 60 paling belon dengan urup, 70 paling ngetuk. Kali sekali, 60 paling belon, 70 paling ngetuk. Nani pelungguh, lamun wah berumur 60, tinggal hitung hari base. Aku ni wah tinggal hitung hari. Kalau saya 50 tahun, minimal Allah akan memberikan saya 15, mungkin kat 20 mungkin. Tetapi jangan pernah berpikir lama di dunia ini, Bapak Ibu. Karena kembeqen, sai-sai berpikir lama dalam hidup niki jamaah, maka fatajibul jam'a wa tadi'ul umur wa tasafil amal wa yuqalu asal war'i. Karena sai-sai berpikir baraq niki, maka dia jamaah sudah mulai males ibadah. Tidak mau bertobat. Anu lueq dengan toaq, apa ni? Mohon maaf, pat lalo ngaji. Sabtu tukang ngaji. Araq jaminan lemaq irup jelo Sabtu. Makanya tadi subuh, tiang ada dipertanyakan sama jamaah waktu majelis. Mohon maaf, Tuan Guru nggih, saya bilang gitu. Andin, andin, andin. Sembahyang Isya niki kan kalau kita tunda, katanya dia niki silaq, maka diberikan pahala besar oleh Allah. Saya bilang begini, Bapak Ibu, bahwa afdalus salatu fi awwali waqtiha, paling afdal sembahyang niki adalah pada awal waktu. Kadit saq kembe, tepedait waktu no, siapa tahu bareh nyengkong-nyengkong mati. Wah bedait tekance ngebang, bareh juluq tokat sembahyang, mati. Sehingga tiang bilang, jangan pernah tunda sholat Isya dengan alasan apapun, karena di taun masih tirup atau ndeq, Bapak Ibu. Selesaikan dulu kewajiban kita kepada Allah. Ane lamun wah sembahyang jaq berembe-rembe. Yen tat berpikir mangkin, lamun wah gawe enjaq sembahyang berembe-rembe. Tenang tirup, Bapak Ibu. Makanya, Ibu, semua kita sudah diperingati oleh Allah. Santam sakit, teperinget siq neneq bahwa, oh iye, tande miaq aru mati. Tande miaq aru mati. Santan pelungguh senamian lemah, ndeq naraq balung. Ketika kita sudah lingsir, tande miaq aru mati. Santan penenteng saru nyerminan, tande miaq aru mati. Coba iye tan berpikir, karena kehidupan ini sedikit, sedikit, sedikit diambil oleh Allah Subhanahu wa Taala, bukan brut langsung, tidak, Bapak Ibu, tapi sedikit, sedikit, sedikit. Mulai penenteng juluq, sekediq tan nyerminan. Mulai balung, sekediq entan. Mulai benasiq telu piring jari due piring. Saq due piring jari sepiring. Saq sepiring, bahkan enggaq-enggaq mun kelor, bubur doang, Bapak Ibu. Karena ini maknanya dunia sudah akan kita tinggalkan, Bapak Ibu. Sehingga mangkin berembe yaq tentan, tetajah siq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kadit saq jari manusia niki adalah dana nafsahu, kadit saq bilang jelo, peririq diriq, kerisaq diriq. Yah, ite ndeq tajari dengan lebih dedare, tentu yaq peririq diriq. Beli pupur lah. Beli apa te aran niki silaq jamaah? Di taun arka skincare. Skincare, mau paran jaq murah katuan. Siapa cekot? Nyala skincare, skincare. Karena tiang hobi kalau beketuan-tuan. Pirajin skincare, ada yang 60, ada yang 80, dicampur dengan sabunnya lain, dicampur dengan pupurnya lain, skincare siang lain, skincare malam lain, skincare gelap lain. No, sirah niki silaq. Habis kita, Bapak Ibu. Nah, coba yen tan tiang pelinggih senamian, cari skincare dalam hidup untuk menuju skincare dalam akhirat. Pupur mua, siq sembahyang, pacu-pacu. Pupur ate, pacu zikir-zikir. Pupur naen, pacu-pacu kadun lampaq dalam ngaji, dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Itu namanya skincare akhirat. Embe taoq, ndeq naraq modal, 2000 cukup. Dateng ngaji ngoloq 2000, beres. Itu skincare, Bapak Ibu. Dan kalau skincare akhirat yang kita beli, Bapak Ibu, dia akan abadi selama-lamanya. Tenang. Berembe-rembe tam yaq kadu skincare dunia, laguq atem kusuk, wajib nyaq kerut mua. Nah, niki Bapak Ibu, agar jelas hari ini bahwa kita tidak akan lama hidup di dunia ini, sehingga dana nafsahu, peririq jiwa. Ndeqn peririq awak, niki silaq. Peririq jiwa. Karena yang akan kembali kepada Allah bukan badan kita, Bapak Ibu. Badan ini akan kembali menjadi ulat dan akan kembali menjadi tanah. Apa yang akan kembali kepada Allah? Jiwa pelungguh senamian. Sehingga Rasulullah mengajarkan, dana nafsahu, peririq jiwa. Silaq. Kadet saq mokoh awak, mokoh ate. Kadet saq enges awak, enges ate. Kadet saq harum awak, harum ate. Apa malik? Kadet saq puteq awak, puteq ate. Seimbang antara zahir dan batin. Itulah orang-orang yang dana nafsahu, dengan saq mele pesolah diriq, peririq diriq saq leq dalam jiwa niki untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil balligh sidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Amin ya rabbal. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sai-sai mele bahagia agar pikirannya tenang, agar hidupnya tenang, ada 10 lagi amalan yang harus kita kerjakan dalam hidup ini, Bapak Ibu. Yang pertama adalah salamatus sadri. Kadit saq ate niki adalah selamat, Bapak Ibu. Bagaimana namanya salamatus sadri niki? Kadim saq lalo ngaji, ndeq naraq tujuan kecuali hanya kepada Allah. Kadit saq ibadah niki adalah ndeq naraq harapan kecuali kepada Allah, dan kita belajar dalam hidup ini tiada yang ada kecuali hanya Allah. Tenang ate. Tenang, salamatus sadri, selamat ate, ate ni tenang, Bapak Ibu. Kan dengan sakit biasa, meni tanapiq dade lamun sakit ate. Sakitku di sini, jamaah niki silaq. Silaq kan maraq niki, tah. Tetep penggolaq jamaah niki silaq. Sakit. Kok hati? Memang orang banyak susah karena dia tidak sehat dadanya, hatinya tidak sehat, Bapak Ibu. Yang kedua, jamaah, wasidqul lisani, supaya tiang pelinggih senamian hari ini belajar agar hidup ini tenang, supaya lidah ini benar. Bagaimana cara lidah ini benar? Banyakan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueqan zikir. Belajar, Bapak Ibu, banyak-banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Yang ketiga, wa sahawatil mali, kade saq dendeq tamaq eleq harte bende, Bapak Ibu. Kalau ada kelebihan, kita kasih orang lain. Ingat-ingat tetep tiang kasih sama pelungguh senamian, lamun kayun bahagia, bersihkan hartamu dengan sedekah. Lamun ingin tetap sehat, bersihkan hartamu dengan sedekah. Lamun ingin tetap senang, bahagia, tidak ada gangguan, selamat dari bala, bersihkan diri kita dengan sedekah. Laguq ndeq bedoe kepeng, Tuan Guru. Ndeqm tao ndeq bedoe mane-mane 1.000. Ndeqm tao ndeq bedoe kepeng. Karena mohon maaf, orang miskin bersedekah 1.000, orang kaya bersedekah 1 juta, masih dibayar mahal kita yang miskin, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Sila, timan 1.000 mahal dibayar oleh Allah. 2.000 mahal dibayar. Pokok saq mele bersedekah, Bapak Ibu. Pokok saq mele bersedekah, maka akan dibayar mahal oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang selanjutnya, wa tawadi'un nafsi, supaya tiang pelinggih senamian mulai merendah. Di dalam hidup ini ndak boleh sombong, tidak boleh bedakan orang lain dalam hidup ini agar kita bahagia. Karena dengan saq paling celake leq dunia niki adalah dengan saq girang aku diriqin. Aku paling sugih, aku paling rajin, aku paling alim, aku paling aku ning kene diriqin jamaah niki sila. Aku paling enges, aku, ai, pokok nie doang paling segala-galanya, maka orang ini tidak akan diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan sampun tiang. To, eleq ketangge tempat sampean. Lamun tetu jari dengan tinggi, dengan belo, ndeq monaq kadu terompe. Lamun dendeq terompe kadu, kade saq teparan tinggang. Lalo nyongkol kadu hok aranan. Meni ketinggangan, kenyeken kecimol, cekok teri. Kade saq teparan tinggang. Anu loeq dengan mokoh, kores kade saq teparan mokoh, beleq kadun jaket. Makaq-makaq tebukaq baraq penyamprek. La ilaha illallah. Lamun kadu lonre ja, ai, tebukaq-bukaq meno kebeleq awak kan. Saq paling parah adalah loeq dengan nine kepes susu kadu kutang besi. Kadin saq teparan beleq. Anu sakit, Bapak Ibu. Makaq-makaq terayu teparan susun beleq, tebukaq-bukaq baraq nangke bubur. Lepek. Kadin saq dendeq baraq niki sila. Mbe ruwet, bae silaq niki. Mulai merendah, tunjukkan mbe saq ruwet, mbe silaq niki. Anu sakit, Bapak. Kadin saq teparan sugih, singgaq montor, toto lai. Kadin saq teparan sugih, singgaq mobil, toto lai. Kadin saq teparan, ai, lamun lalo nyongkol, harus singgaq jilbab dengan lain. Dendeq bae baraq niki sakit, Bapak Ibu. Kita mulai hari ini, tunjukkan diri kita yang pribadi, muq ie ruen, tie rase. Kembe jap-jap tandang, ngaten no. Ane jamaq-jamaq bae, sai-sai jap tandang. Lemaq demen toaq yang tengek tanah lampaq. Demen lampaq, silaq niki. Lemaq demen toaq tengek, niki silaq. Nah, belajar hari ini, tiang pelinggih senamian merendah, tunjukkan embe ruen, embe rase. Insya Allah kita akan bahagia, Bapak Ibu. Tidak ada kemunafikan dalam hidup kita, Bapak Ibu. Masya Allah, aman silaq niki. Apalagi saq araq bebalu leq niki. Ane tunjukan ape ruen, ape rase, agar dia tidak kecewa, Bapak Ibu. Tunjukkan diri kita. Mana rupanya, Bapak Ibu? Tiang ie rue. Amam pok Tuan Guru, au, endeq-endeq. Wah, ie rue silaq niki jamaah. Karena ni doang saq girang gaweq, Tuan Guru mudah. Ape nin kene? Pokok bejubah Tuan Guru 500 kebing muni silaq niki. Ndeq tao jamaah niki silaq. Ndeq tao niki silaq. Masya Allah. Nah, inilah hari ini agar kita tenang. Yang penting konsepnya adalah watawadi'un nafsi, agar diri kita ini merendah, tunjukkan bagaimana keadaan kita. Itulah aslinya, Bapak Ibu. Kanggo minaq-minaq, leq julun dengan jaq kepasih tat gaweq, demit mesaq jaq ndeq sembahyang. Leq julun dengan jaq, ya Allah, subhana rabbiyal azimi, setengah jam bace. Nah, lamun leq mesaq jaq sukalin kecekok, cekok, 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 cekok. Nah, ini yang salah, Bapak Ibu. Makanya diri ini ndak boleh munafik agar kita bahagia, Bapak Ibu. Yang selanjutnya adalah wasabru fi syiddah, selalu sabar kalau ada cobaan dari Allah. Lueq dengan ndeq bahagie karena ngerumun ngeramin. Lueq dengan bahagie karena tidak menerima takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mesaq tepemeneq siq Neneq, lueqan eno dengan susah. Mesaq mate amaq, anu lueq dengan wah mate amaqan. Mesaq mate anak, anu lueq dengan wah mate anakan. Mesaq jeleng, anu lueq dengan jelengan siq ite, Bapak Ibu. Ie tat berpikir mangkin, di dalam hidup ini ada yang lebih dari kita. Ande mah jeleng, lueq jelengan siq tiang pelungguh sede senamian. Ande tiang susah, anu lueq dengan susahan siq ite. Ande tat tebilin siq siapapun jua, dan ande tebilin siq selakiq, anu lueq dengan masih tebilin siq selakiq, Bapak Ibu. Lamun ndeq meno tada berpikir, ya, ite doang paling tegeneq isiq Neneq. Mesaq saq tepesakit lalo. Coba le jalan-jalan juk rumah sakit sekali. Jalan-jalan juk rumah sakit sekali, endah ruen dengan sakit. Makanya mangkin, lamun kayun tenang atin, jalan-jalan ke rumah sakit, jalan-jalan ke kubur. Ndeq lalo juk ke mall, kubur lai. Insyaallah, ane, iye, ruen ni wah mate niki silaq. Nah, coba lewat tenaq jalan-jalan juk kubur, insyaallah niki silaq. Kita ada punya rencana mau ziarah makam. Araq yang milu lemaq. Insyaallah. Nah, iye entan lemaq niki, insyaallah. Nih ya. Angkaq nggih sabar julu. Tiang tau saq mele ni jero mati nyaq tiga sekincu. Nah. Ngerti julu niki silaq. Angkaq duji lebah pelemaq niki silaq. Insyaallah niki silaq. Kita akan jalan-jalan makam untuk bertemu dengan liqa Allah, liqa Allah, bertemu dengan wali-wali Allah, dan di sana kita sadar. Di sana tiang akan ceramah kematian sama pelungguh nanti di sana. Agar kita sama-sama sadar, iye ruen teni lamun wah mate niki silaq. Nah, kalau bisa mungkin setelah Muharram ini atau akhir Muharram atau awal Muharram, awal Safar kita jalan. Insyaallah. Nggih, Bu, nggih. Sama-sama niki silaq. Tetapi dengan prinsip niat kita hanya satu, untuk mendidik kita agar lebih dekat dengan Allah lewat aulia Allah dan mengingat kematian. Tidak ada niat yang lain, Bapak Ibu. Yang selanjutnya, Bapak Ibu, wal baqai fil khalwati. Coba belajar eroq kemalem, Bapak Ibu. Kadang-kadang kita kalau ingin rasakan tobat kepada Allah, belajar sholat malam mana-mana dua rakaat. Demi Allah, Bapak Ibu, kuase Neneq, demi minggas sembahyang, wajib enget dose-dose saq wah gaweq laeq. Eto ten penggitan katuan. Inaq, natuan, badeq base, eto taun penggitan dose-dose saq laeq wah gaweq. Tiang saq ntan mondok laeq mut enget ten. Saq ntan bait pindang batur mut enget ten. Saq ntan mut enget ten doang. Kita ingat semua di sana, Bapak Ibu. Kadet saq dendeq paran diriq leq dunie niki adalah orang paling bersih, orang paling suci. Sementara kalau kita tengok ke depan, ke belakang kehidupan kita, ternyata dose numpuk, Bapak Ibu. Mohon maaf yang kaya-kaya hari ini. Mut enget laeq berembe ntan ndeq tesaduq berutang siq dengan lain. Berembe ntan ndeq bedoe pakaian laeq kenyeket saq merariq, barut merariq. Berembe idap laeq masih nyodoq leq balen mentoaq. Berembe idap saq kelambi metukah kance due kance semamet. Wah, doang idapan Bapak. Coba itu yang kita rasakan. Kadit saq hargai semamet, semame kita hargai istri, Bapak Ibu. Saya begitu yang saya amalkan. Ndeq yaq teicanin sombong siq Neneq, karena wah pendaq jeleng, Bapak Ibu. Itu yang saya ingat dalam hidup saya, Bapak Ibu. Makanya kita ingat itu agar kita tidak sombong. Nanit badeq gagah. Laeq saya kanggoq jamaah. Timaq taq kene rayu belum tentu tekanggoq jari menantu. Syukur kita sudah ada suami yang mau sama kita. Sekarang kita sudah sama-sama berhasil. Sekarang kita sudah sama kaya. Sekarang kita sudah sama-sama mapan, misalkan. Sekarang kita sudah sama-sama gagah, sudah sama-sama mokoh, sehat. Jangan kau lupakan itu, Bapak Ibu. Karena kita semua pernah miskin. Kita semua ini pernah sakit. Semua kita pernah merasakan itu, Inaq. Dendeq enget saq irup nani wah doang idapan. Kalau seperti itu nanti, kita akan menangis tengah malam, Bapak Ibu. Kalau seperti itu yang kita lakukan, ndeq yaq gemes ndeq dateng ngaji, ndeq yaq gemes ndeq tobat, ndeq yaq gemes ndeq sembahyang, ndeq yaq gemes yaq gaweq aran kesombongan, apalagi maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah tiang tunas sama pelungguh, agar hati kita ini tawaddu, mengingat, nangis kalau malam tentang kehidupan masa lalu kita. Karena semua kita pernah bermaksiat, semua kita pernah menderita, semua kita pernah diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wan nasihatu lil khalqi. Mulai saling peringet. Ndeq jaq tao peringet dengan lain, semamem peringet. Ndeq jaq tao peringet semamem, anakem peringet. Ndeq jaq tao anakem, menantu peringet, Bapak Ibu. Saq entat lalo ngaji ni, jari dasar jaq tao peringet anak. Berembe taq tao peringet anak, ite ndeq tao peringet diriq ite. Insya Allah akan bahagia, bedoe bai, didik bai sebaik-baiknya. Orang yang paling bahagia, Bapak Ibu, yang dijamin sorga adalah dengan nine saq tebilin mate siq semamene, tetadeq anaken, mun pebeleq anaken no sampe kanaken no merariq, itu sudah jaminannya sorga wajib, Bapak Ibu. No, ruan, dendeq bae mengeluh saq bebalu-bebalu niki. Pelungguh dikasih rahmat oleh Allah. Tetadeqan anak, jagaq anak no sampe dia kawin, sampe dia bahagia. Timam jaq ndeq kembe-kembe, sudah jaminan sorga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Nah, niki silaq supaya kita hari ini kasih sayang kita sama pelungguh senamian lewat nasihat, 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 nasihat. Yang selanjutnya, Bapak Ibu, warahmatu lil mukminin, supaya kita menjadi rahmat bagi orang yang beriman. Eleq gobok kadit saq jari dengan solah. Eleq bale kadit saq jari senine solah. Leq gobok jari nine solah, leq bale jari senine solah, leq bale jari semame solah. Andeq taq jari menantu, menantu solah, andeq taq jari anak, anak solah, andeq tiaq jari keluarge, keluarge solah, andeq tiaq jari tetangge, tetangge solah. Insya Allah, Bapak Ibu, kebahagiaan itu akan hadir pada diri kita, Bapak Ibu. Lamun wah solah jari nine, subhanallah, wajib suami akan baik. Lamun wah solah jari mame, wajib senine akan baik. Lamun wah pade solah, anu tenang tirup, Bapak Ibu, tenang. Kita tidur bersama, saling cerita bersama. Anu lueq dengan ndeq tindoq kance senine semame. Semame tindoq leq eno, senine tindoq leq tu. Piran besopoq papan saq meledoq. Enggak-enggak niki silaq. Enggak-enggak ten bededek, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Tengah malam kakak, muni silaq niki. Jangan sampai seperti itu terjadi, jamaah. Rahmatan lil mukminin, menjadi rahmat bagi kita orang yang beriman, Bapak Ibu, agar kita bahagia dalam hidup ini, Bapak Ibu. Lamun wah menurut gaweq jaq, ye tenang. Bahagia. Saq entat ngaji pinaq sahabat. Dendeq ngaji, ndeq saling kenal. Kadin saq ngaji niki adalah sahabat kita semua, keluarga kita semua. Saq entat ngaji bedereq, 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 padet selapuq. Alhamdulillah. Ie kance ngaji leq Bodo Berak tie. Alhamdulillah. Ie kance ngaji juk Batu Meneq. Alah, ie kance ngaji juk Retot Basem. Aman. Jarilah sahabat. Niki contoh geng-geng leq julu niki silaq. To lain benasiq, to lain benasiq. Alhamdulillah, ndeq lebih beras niki silaq. Nah, ie entat niki silaq. Seperti inilah cara kita rahmatul lil mukminin, menjadi rahmat bagi orang-orang yang beriman, Bapak Ibu. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yang terakhir adalah wa ibrahu minal asya'i, dan apapun saq kejadian niki adalah jari pelajaran, ibrah bagi pelungguh senamian. Keluarga mati, pelajaran bagi kita. Keluarga sakit, pelajaran bagi kita. Nie sakit, untung kita ndeq. Seandainya suatu saat saya sakit seperti itu, bagaimana rasanya? Araq keluarga mati, maka dia sudah meninggal dunia. Syukur masih teicanin kesempatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, inilah Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pengajian yang singkat ini ada maknanya bagi kita semua, agar kita bahagia di dunia dan di akhirat. Dengan kesimpulan, mulai jelo niki, dendeq pikiran diriq saq entan jelek. Siq kedua, dendeq pikiran dengan saq musuhin atau sakitin tiang pelinggih senamian. Siq ketelu, dendeq berpikir saq entan yaq ngoneq irup eleq dunia. Kita berpikir hari ini, kari semendaq yaq irup eleq dunia. Kita dikejar waktu, Bapak Ibu. Baraq entat saq lalo ngome, kadin saq tutuq, jelapet gaweq kadin saq tutuq, maka selesaikanlah tugas kita di dunia ini, yaitu ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi lastu lil firdausi wala aqwa ala naril jahimi. Fahab li taubatan waghfir dzunubi. Fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Amin ya rabbal. Silaq mangkin mulai selametan ati, hati yang selamat. Hati yang selamat ini selalu berzikir kepada Allah. Yang kedua, bermanfaat kepada saudara kita beriman. Yang ketiga, mulai rendah diri. Ingat-ingat, rendah diri, jangan ada sombong. Karena kita pernah mengalami miskin, pernah mengalami sakit dan semuanya, agar kita tidak sombong dalam hidup ini, Bapak Ibu. Dawek, kita perbaiki duduk kita, kita istighazah hari ini, mudah-mudahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala, serta apa hajat niat pelungguh senamian dikabulkan oleh Allah Subhanahu